In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pingkion, tutok lang sa TCGB, puuna nga hasta banggi, VP Henry kan TCGB, an idol me. Oh yes. VP Henry kan TCGB, an idol me. VP Henry kan TCGB, an idol me. VP Henry kan TCGB, an idol me. Aga na. Morning hirit na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mata na boy. Aga na boy. Magpapara problema boy. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Hi, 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 hi. Hello, hello, hello. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mo. Kumusta lamang kita ka po? Kami po naglaom na kamo po ayos. Anong petsa ngunyan John? Petsa 20, petsa 30 na ngunyan na di. Petsa 30 na ngunyan, mga tugang kan bulan na Mayo. Uy, ano na ngunyan? Ano ngunyan? Bispera sa dapdap o kapistahan ngunyan sa dapdap? Ngunyan na sa pigahalata. Petsa 30 ngunyan, mga tugang aldaw na Martes. Magakaigwatabi ki atod maritime procession ngunyan pong alas 7 nin aga. Ay sa aga pala yun sa aga pala na 31. Sa aga pala na 31 mga tugang an misa. Alas 9 tabi dyan po sa Dapdap Mission Church. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Ngunya na alas 7 nin aga igwatabi ki pigapod na atod procession. Atod. Sa iba baga, alapod ba kaan yun, di ba? Hatod, adi. Hatod. Ihatod mo ngaya. Ngaya. Sa iba, kumpara, atod. Iatod mo. Iatod mo ngaya. Sa iba nga na ngaya. Ngaya, Abraham. Sa iba, Abraham. Ngaya, ano na ngaya. Di ba? Sa ibang ngaya, Josefina. Sa ibang lugar nga po, Osipina. Ano nang Osipina? Hanya si Osi. Hanya si Osi. Hanya si Osipina. Hanya si Osi. Ano? Latusong kan junior na ini. Sarawan. Ayos man yung aking ini. Diba? Ngaya magyayari sa maabag ka. Hello, good morning. Good morning, amigo. Ano na boy? Ano na boy, magpipingo mga paros-paros, boy. Iyo medyo kwan ini Sa nga tapuran tang pag-asa tagaridaraman ini ni kwan. Gari party man ini ni kwan ni sini. Gari party man ini ni Betty, ni Betty. Ayo, boy, nasa Ligaste ako, kaya ang dila ko tanaw. Oh. Amigo, may bibit mo ini, bibit mo sa Capitol. Ano? Bibit mo si Kisi. Asisay? Kisi. Sige si iyo. Sige si ano nangyari? Dahil na si Kisi. Ay, pangyayari. Ano? Pangyayari. Sabi na, actually, si Kisi, ano yung kunin, kabat si ni Hermana Satan, Ben. Naging midbidong ko rin. Kampanahon ka ito ni Governor Romeo Salalima. Ang mga Kisi, amigo pa. Iyo, amigo. Laman kasumada na maaram. Dahil pang, ano, nag-retire ini pare. Nag-retire sa Capitol dahil. Dahil pa, ultimong lining ko ni, may lamay sa duman sa CSU. Tataga Capitol ini. Nagtrabaho sa Capitol ini. Grabe na kamil din, kaya po sunod kamil din po kay Kisi. Sorry po talagang di ko alam. Aloy ko nagkajaming ini, po di ko alam, ang tunay na nga rin nag-make. Ata iyo, ako bidbidong ko. Napod sa Kisi. Talaga. Ang lining ko sumarang duman sa table niya, ang spelling,
K-I-S-S-E-Y. Kisi. Kisi. Gawin mo lang Kisi. Ano pa yun daw kaya ni Kisi? Ano full name? At pati, aloy kung kajaming-jaming nga. Punay ko alam man, apelido na. Ngayon mo nang gibugi mo mo. Jaming mo. Di mo pigapot ang full name? Ay, matabi mga tao mga namin. Aloy mo nang Kisi. Basta Kisi. Oh, Marisa, may pabisita kay Kisi. At least siya na may pari. Kapatid na kantugan ko na gada naman. Kaya kung siya man po ang mga parintis ni Kisi, mga kapilila, Alika, mga kabansing Agnes, condolence and sympathy po from Brother Dan Orense. May she rest in peace. Okay. Grabe, ano? Good morning. Yes, morning. Brother Dan Orense. Yes, thank you, Dan. Thank you, Dan, ha? Wala na palan si Kisi na maaram na palan. Taga dyan ini sa barangay Kuan. Taga dyan ini sa barangay 16. Good morning, Nongs. Manong Nongs. Nongs Meat Shop. Marinaga. Migo, tabangi daw tabi inagihan kaya kan truck so wire digdi sa market. Kahapon, mga 3 p.m. sa ngunyan, wala pa kuryente. Bata day kami kimakontak sa laisal batana. No, sige ko ng bala tabi kayo ni. Gusto sabihin mo, Migo, alas 3 ka suwapo, naggangunyan, dahil panay balik ang kuryente. Ay, napangyari sa maabak ka. Ano ba yan? Ha? Alo yun. Puda, makangalaso na ngunyan. Imagine yun, ang wire, pigagihan na kang truck. Senyor. Come on, everybody! Makangalaso na ngunyan na. Ano nangyari tabi dyan, amigo? Hello, Bigo. Ano nangyari? Inagihan kang truck digdi so wire sa ang pangbaga kang kan eskwelahan digdi. Oo. Uning side na ni kang eskwelahan, ini ang urang ilaw talaga, bata may yung sa storage sa malalapa ang mga karneta digdi. Iyo nga. Diyan sa may ano ang eskwelahan si CCD, anong eskwelahan yan? ACI garo ni, ano? Ulit may kantukan market? Ha? Sa may gilid ka market, Bigo. May gilid ka market. Sinabitan. Bakit mga kang mga kang Pacifica. Grabe, nagalayog na ngunyan, Migo, ang truck. Pigagi. Ara babaon, Migo, ang ano digdi. Di naman na. Isus ko, aram mo, ang mga bako sa kara, ako nagmamaniho ako, garo, mapipil mo kung may suminabit sa auto mo, nata daw yan, taday na mamatian nila. Iyo, Migo, siguro, dakula kaya suminagi talaga. Ay, nayo ko. Mga nangyari ko sa pun, maalas 3 ang ngunyan. May nagtrabaho? Ora lamang, Migo. Ay, napangyari sa mauraro. Talagang ora pating makontak. Ay, nako. Sige ta, padumanan ko tabi sa, alay ko na lang ha. Alay ko, padumanan ko tabi. Padumanan ko tabi, konsehal. Kumusta si Chadina? Ako ito mag-aulo kung kang bigyan mo tapias na kayo sa muya. Yung manangga, bistagan sa rungal daw. Iyo, tama. Sige tabi, ako mapalap tabi, amigo. Ako na lang. Okay, so si Ramo da, amigo, taday makabalyo, grabing kusog kang Buda, makusog bagaan paros. Maparuson baga. Talaga, kabagat, amigo, grabe. Iyo. Besa na. Duman sa may muruk-murukan kahapon. Oh, ano? Salbaragat. Buda, gari urog mo nga nang sira pag may habagat. Dahil sinanad ako. Tinabi mo pa. Iyo. Ako nang bala, amigo, kang kuryente. Pabalap ko to eh. Wala po, amigo. Yup. Ura talaga. Yes, opo, okay. Thank you, amigo. Sige, salamat. Buda. Ay napangyari sa makasuwapon pa. Di kinagakudir. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Ay napangyari man sa baka. Kay Kuya Nong yan sa Nong Smith Shop. Maray na aga tabi. Maray na aga tabi. Maray na aga tabi. Kabayan. Enjoy. Enjoy tabi. Enjoy nabi nga. Enjoy migo. Maray na aga tabi sa Indo. Mga taga dyan sa mga taga dyan sa Rapu-Rapu. Nongs Avocado. Nongs Avocado. Nongs Imbudo. Alright, sanina. Maray na aga. Basta pagparait sanina kan sirata. Bata habagat dipisil yan. Alright. Okay no? Utod-tod pagkatapos kang report ni Pading Albudan ni Jimmy. Apudan tampag-asa. Maparus-parus baga di. Maparus-parus baga. Gari, pero pahrayo man sa tuya. So Bagyo, sa iling ko, si Betty. Pwede gari maura, nagrumi-ruma di. Pero nagmaura.
Alarmario, mga tugang sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa lawas. Good morning, Paring Al. Good morning, pare. Bako garantiya ang supply kan kuryente kung may mga special na okasyon na pwedeng masupgan. Lalo ang gobyerno provinsyal. Iyan ang pigtawanin doon ni Board Member Attorney Melissa Abadesa Armedilia bilang eksperyensya kan minaging selebrasyon kan o ma-highlight sa selebrasyon kan Magayon Festival bilang siya ang co-chairman na pig-remind kay Board Member Vic Siga bilang chairman kan Committee on Power and Energy na dapat tutukan ini kung may mga masunod pang special na okasyon bakong garantiya ang supply kan kuryente hali sa Aleco na pwede kita magkasurop ganman sana. Ini talaga ang mga nagiging mainit na isyu niyan dahil ngunyan na naman gani digdi sa southern area kan Legazpi iuyaman ang mga konsumidor. Imagine kaso hapon, aros maghapon sa brownout, nag-ilaw sa naki date na oras, pagdiklom, tapos ay pangani matanga kasubanggi, puminalsok na naman ang kuryente. Sagkod ngo niyan, karapkapan, karayaban, ang mga konsumidor dahil sa maluyang supply o kaya sa brownout. Inot naman na sinabi ni Engineer Lucilo, kana Technical Department sa Aleco, na dua ang rason kung nga tatasigi ang brownout enot El Nino. Dahil daw mainiton ang panahon, biyo nagpupurutol ang wire dahil sa demand kan supply kan kuryente. Ikaduang rason, iyo ang vegetation, kadakol ang mga sanga na nakakaulang, na dahil pa ini nagkonsentraran kan Aleco na magkatarapos-tapos dahil kulang sinda sa mga tauhan na pwedeng mag-clearing kani. Yan ang mga rason kung nga sagkod sa ngunyan, na-experience yata ang mga brownout, sabi kan Aleco, hindi man ini ang ikinakauyam kan mga opisyales kan probinsya dahil kung may mga special na okasyon dahil garantiya ang supply kan kuryente. Yan pa ang buong karas kan informasyon. Digdi sa South kan Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Mientras tanto, dubang kita sa kinamumugtakan ni Jimmy na salitan sa tuyang tabi na Chief of Reporters. Chief, good morning. Ang sa tuyang Field Commander May Barreta. Kami, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga paraan tabay. Tranquilo, salamat sa Diyos dahil mga untoward incidents ko ng mga police reports ang babasaran. Mientras tanto, ingat sa saradit na mga sakayan pandagat, lalo na mga naglalawod para magsira kabilang na mga barko na nagbibiyahe going Masbate. Dahilan sa kasubagong maaga, nag-alerto si Sir Noel Ordoña, anim dira remote chief sa Banuan kan Piuduran, habagat ang dagat, makusog ang ukol sa kadagatan tabi BP. Delikadong maray, mahiroon ang kadagatan, pero sa mga darakulang barko, biyahing Masbate, nagdiretso kasubago sa indang biyahe, pero so mga biyahing Claveria, Puminondo, hanggang dahil pa nagnonormal ang kadagatan ta delikado. Mas maray na pasiguro, sigon digdi sa MDR Remote Chief, kaysa sa madiskuido, kaso bagong maaga high tide, biyo nagtatapasok sa Tampica na Piuduran Port ang mga makusugon na balod, pero ngunyan nagpapa-low tide na, pero yaon pa man giraray ang epekto kan posible ikugpay ni kan bagyo o talagang mahabagat nagkambyo na sitwasyon kan sa tuyang paros. Maski siring kay ni ingat-ingat an abiso tanga ni na makalikay sa anuman na aberya rimalaso sa kadagatan, urog na ini na mga parasira na iyon hanap buhay dahilan ta pabigla ta BBB an pagiging abnormal kan sa tuyang kadagatan.
Iyan, BP, yan sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy Saribot. Oras natin, 5:30 na. Sa morning hirit, mga tugang sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nakamuntarawan mga headlines. Ngunya na pag-aaga. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kang DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay. Ingat po kita. Tato mo gantinampo. May aksidente dyan sa may Petron Ay, gasoline station. salamat, Babae salamat. pati nag-drive. Ay, nako. Bata mo. And then, supig apod baga sa imo, BP, na wire. Oo. Dyan sa may Arnesa Mercury. Yes, yes. Ay, uto na. Buminaba na sa tinampo. Ay, salbat. Maray na lang ito nag-volunteer so guard kang Oo. tarong kang Mercury garo ito. Oo. Iyo nagsa-traffic ko na duman. Ano ba yan? Di, nakadalagan tulusok ka na, di. Ay, mong manaw ka. Hindi ko maramang kung sa telco ito o sa cable ito. Oo. Bilog lang siya sa sulong bilog. Ah, okay. Baka sa telco sa Kundi, iba. nasa tao ka tinampo. Yes, yes, Pwede yes. ko nakamotor ka dumang sila o ka ito. Iyo, oo, delikado. Alright, headlines ko niyan. Good news, may bad news. Aha, Dagdag bawas sa presyo kang gasolina sin kerosene, epektibo na ngunyan. ayan. Nagdagdag ang gasolina, nagbawas ang kerosene. Ayos. So, diesel, so dati siya na. Dati. Dahil siya nang iruan. Aha. Okay, 500 million na kantidad ng QRF pwedeng magamit matapos magtama ang bagyong Betty sa nasyon, sigun sa Office of Civil Defense. Mantang Water Search and Rescue Personnel, kang PNP, ipinawagas sa nagkatirang riyon sa nasyon ang posibleng rapadong kang bagyong Betty. Education Group, nangapunan sa gobyerno na pakaskaso ng pag-release kan one-time rice allowance para sa mga paratokdo. So, 25 kilos bagining bagas, baby. Iyo. Sabi, may day pa natawa. Aha. Ano santo plano kan Department of Education na pagtotob ng K+10 curriculum sa mga sunod na taon, sinabat nin banlain-lain na reaksyon sa mga magurang ka mga aki. Department of Justice pagrekomendar kay Presidente Bongbong Marcos ay taon na sa DICT ang trabaho kang PSA para mapakaskas ang pag-issue kan national IDs. Aha. Pilipinas, fastest growing country in the world. Ay, wow. Sigun kay Presidente Bongbong Marcos. Sigun sa presidente. Roger that. Extension na sin pagpahiwas kan sakop kan state tax amnesty, lusot na sa Senado. Aha. Kung ini makapasar bilang sarong lay, ma-extend ang amnesty hanggang 2025. Aha. 73 milyon ng mga Pilipino, mayroon out ng ipon, sigun sa Department of Health. Pira pare? 73 million. 73 million. Roger that. Dakulo man ano. So, sa 101 milyon, 73. Mayroon ang ipon. Oo. Okay, So mayroon tampayo daging bilang. Atay pa, Dahil bilang. Tama kamadamay. Oh. Congressman Arnie Teves, dahil pa manggiraray mauli, maski nagbaliktad na ang mga suspect. Mas magabat na disciplinary action, i-recommendar na ka na House Ethics Committee laban kay Congressman Arnie Teves. Aha. Mantang pag-asa, dahil pamaraman kung madeklara na ng panahon ng taguran, tamay pigar at pasindang mga datos. Malibungon man sa kun ano. So sabi halaba da so tag-init ko niyan. Mail ninyo nguyan na short na di. Dahil kung tayo manggirarayan, Oh. may mauran, pero may mga parting mauran, may mga parting mainito. Yes. Aha. Ang maraot kang kung pagsusod kang kung bagyo na raw. Yan. Yan ang tabayan. Okay? So, yan mga headlines na taunang BP at dyan kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orosite Legazpi City. Basta radio ay PYC yan, 24/7 konektado ko mo maski daing load. From News Base with Jenny, Angel, and Nicole, ini po si Marnila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige, thank you Paring Mar. Mudanta daw ang pag-asa, DOST, ano? Ramon ta daw mga tugang an magiging kamugtakan kang panahon. Ngunyan tabing aldaw na ini sa satuyang programa. Medyo nagkwan baga kasubang hapon pa na medyo nagtaga-rumirom, di ba? Nagtaga-rumirom ang panahon.
Kaya aramon ta daw ang latest na forecast tabi ni Betty. Kung ini po epekto ni Betty o ano ini na yaan digdi sa satuyang ngunyan, digdi sa satuyang nasyon, sa satuyang rehiyon. Okay. Good morning, Boss Ariel. Welcome po sa DCGB. Onder katabi sa forecast. Kumusta na po si Betty? Go ahead. Maray na aga po. Ang bagyong Betty po, although nasa typhoon category pa man gira iniyo, alagad bagya man iniyong nagduya habang iniman nasa may kadagatan sa may sirangan na parte kang Batanes. Alas 4 kasubago, nin aga, puring namatan ang sentro o matakan bagyo sa distansyang 350 km sirangan na parte kang Basco, Batanes sa coordinates na 20.2 degrees north, 125.3 degrees east. Tangunyan, igwain nito sa Mindoro na haran sa sentrong nag-aabot sa 150 km per hour at may pagbugso Mindoro sa nag-aabot man sa 185 km per hour. Nagiro iningunyan sa direksyon na panorte-norteng sulnupan sa rikas man na 10 km per hour. Payo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan. Alagad din dahil naman sa southwest monsoon o duro sa bagat, ang Bicol region makakabate pa manin mga paminsan-minsan pabugso ng kusog ng Doros. Dahil nga ni sa Doros sa bagat na pinakukusupan kang bagyo, o kaya igwaman gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Kabali naman ng Tikaw, Burias Island. O kaya nananatili man na delikadong magpalaot po niyan sa mga nasambit na kadagatan. Sa maghapon ang Kabikulan nilalauman na mapanganoro na kalangitan na kuminsan may mga kalat-kalat na mga pagkuran asin pagkikilat pagtagultol. Ng kwanta to yung weather update, aliligdi sa DOST Pagasa, Ariel Samucho. Apo, Sir Ariel, ini po na pag oran-oran mo yan sa palibot, tabako naman inidarakan bagyo? Ano po, yung habagat? Habagat, oo. Iya po. Tawar harayo naman sa to. Ora na kitang typhoon signal ano. Ar kumpar kang kaswapon ay kitang nagkaperang pati sa Bicol region. Ayun po, mayo na po ngunyan. Let's na po. Apo, salamaton tabi sa forecast sa DCGB. Iyan tabi mga tugang an latest na kuana. Wala na si Betty, ha? Dahil na pong epekto sa tuya mga tugang si Betty. Kaya kuana, pero ano yan, epekto databi ni kan habagat south east monsoon. Yan, okay? Alright, iyan tabi mga tugang an kamugtakan kang panahon ngunyan tabi nga daw kay batabi ang Pag-asa DOST. Mientras tanto 20 bago po magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Dumang kita kay Ans Galero. Ans, good morning. Hello. Hello. Good morning, Ans. Go. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong informasyon sa rong babayi na pigkonsiderar na sa rong illegal recruiter gikan sa Barangay 1 EMS Barrio Legazpi. An arestado kan mga kapulisan matapos na magkondusir inin manhunt operation. Susog sa report kan PNP, an suspitsado na midbida na si Gina Mancera Aguilar, 50 anyos ini, asin residente kan Barangay 1 kan syudad. Asin na pag-araman na igwain inin kasong illegal recruitment, asin na may warrant of arrest na ipinalawas kontra sa iya puon pa ka nakalihis na Nobyembre 2011. Alagad an nasambitan ng suspitsado na dakop ta ini sa Barangay Sagpon sa syudad na o kay sa Banwaan na Kandaraga, asin nagtabang na mga miyembros kan Daraga PNP para sa pagkakaarestara kan nasambitan ng persona. Sa ngunya nasa konsudyan na indikan mga kapulisan para sa magkakanigong disposisyon mantang nagtaong asigurasyon ang PNP na padago sindang makondusir ng mga magkakanigong operasyon para magkadarakop ang mga wanted na persona di ba ko sa syudad kan Legazpi Sindaraga kundi sa Bilog na probinsya kan Albay. Yan tabi VP ang initial na informasyon haliman sa PNP Ans Galero, DCGB. Salamat sa report mga tugang 20 bago magabot ang alas 6 o yung alas 6
nin pag-aga digdi po sa tuya na programa. Uingon niya na aldaw, mga tugang gigibuhon tabi ang atod procession alas 7 po nin aga. Gusabihon sa mga imahen kasuhapon na sinabat digdi po sa Sentro kan Legazpi, pasiring po diyan sa Santo Cristo sa Dapdap Mission Church, ano? May kinaraman po sa Santo Cristo Festival. Mga tugang kan sinabi ng barangay, ihatod niya na aga sa pagitabi nin pagsakay mga tugang sa mga kuwana, sa pagitabi nin pagsakay sa mga barko. Sa pagitabi nin pagsakay sa mga barko, mga tugang diyan po sa tuya, mga barko. Grabe kun sa barko. Sa pagi po din pagsakay sa mga bangka. Sa pagi po din pagsakay, mga tugang sa mga bangka. Diyan na ihatod tabi sinda pasisiring sa nagkapirang mga luga, mga barangay na sendang inot ng pinag-irok halian kasuhapon. Alas 7 po yan inaga. Tabi, kaya lang si Joshua Gari, di nakakahirungon yan, pangyari sa maabaka. May pinigsahan. Pangyari sa mauraro. Human talaga yan ang buhay. Adi, human talaga ang buhay ni Tabo. Maringan itaba ko sa sa lubot. Sa legs da. O bueno, mga tugang, so i-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan tayo yan na pagkaaga. Dili po sa tuya na programa. So mga listeners natin dyan, ay sus kadakol na Sabi ni Jeril Aranya, good morning. Ano po pagkakaiba ng Aleco Kasuriko? Meralco po. Mapagalon man hapot mo bigo. Ang ngaran niya da si Crescencia de Lomen. Yan. Crescencia de Lomen. Yan. Kisi palan, kaya na sinurtcut, kikisi. Yan. So, pinakas ka sa pag-pronounce palan. Okay. Si Crescencia de Lomen. Salamat po Agang-aga, nakakabwe. Okay lang ko medyo malabog ang tubig. Ang problema, may parang malangsa digdi sa rawis tabi. Makipaisi sa manager kan isus ko. Siguro kay punta na mag-interview tod sa Water District. Oral daw na ini. Oral daw ng reklamo ini. Happy birthday kay Lucia Hile sa May 31 Office of the General Services, Legazpi. Sabi po ni Manay Merly Caceres. Yes, maray na agad tabi. Mga taga dyan sa GSO, Can City Hall. Yan. Good morning. Siring man, mga tugang, good morning sa kwan. Good morning sa ano nga nang apod ka yan? Mga taga Sagpon. Mga taga Sagpon daraga albay, maray na aga po daw. Good morning, sir. Makihapit man kay sir hapot kung ano ang development kang social pension. Okay. Habagat na ibig sabihon po officially wala ng summer. Kita palan mga tugang, sabi ni ni Roti na pakala. Di man palan sala palan ang term na summer and summer tapos ang ang 2 seasons ta. Summer and basta susanong season na pigagamit an sa tuya palan dry and wet man sana, dry and wet season. Wala man kitang summer season, dry season. Yan, okay. Happy listening po sa mga taga Buragwis, Legazpi. Salamaton tabi, nakatutok daw Purokdos. Good morning sa mga taga Purokdos. Good morning, Idol. Crescencia de Lomen, tabi sikisi. Yung mananggad sa mga apod. Advance happy birthday po sa aki kong si John Moises Romero. Hali kay Papa Tom, kan barangay bye-bye. Good morning, Papa Tom. Kumusta si Papa Roms? John Moises Romero. Happy birthday. Good morning, tabi sa mga taga-bye-bye. Hali kay Papa Tom. Yan, namit ko na ni si Papa Tom. Mas pugi kay Papa Roms.
Happy Fiesta po sa gabos na mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. From Buddy Gonzales Taule. Good morning. Good morning. Belated happy birthday po kay Mama Teresita Beruega kasuhapon. Hello po sa Beruega family, Maricel Esplana to nang Maracaba, Castilla, Sorsogon. Alright. Happy 50th birthday po kay Didi Cabredo from Women's ng Baliti, Ginubatan. Ay, birthday ko niyan ni Kung Didi. Birthday ni Kung Didi ko niyan. Kung Didi, happy birthday, Congressman Didi Cabredo. Maray na agad tabi sa imo. The best man si Kung Didi, ha. Birthday pala ko niyan. Hello, good morning. Migo, good morning. Yes, Dan. Marinig sinulot ni pag-iriba kong si Raj Barcia. Marinig pagkagay mo, Raj, pag-discourage kang clergy, lalo ni Bishop, sa mga kandidata ba sa beauty contest na sinulot kang mga costume ni Mama Mary? Iyo. O niyo, saro pala na contestant kang bilibir kang dalagang magayon. Nataigwa ka yan? Igwa ka yan? O niyo, nagsulot kang bado ni... Sasarang ko ha? Saan ginibo? Ako na. Bilibining Pilipinas, so taga Cebu, pigsulot so outfit ni Santo Niño de Cebu. Kamsur naman, pigsulot so atel kan Lady of Peña, Francia. Di masalbay, doon kandidata kan talagang ngayon, dahil ako ma-mention ka nga kan lugar ha. Pigsulot so government crowns kan Blessed Virgin Mary. Hindi ko mga parait na niyo. Pati so, siyempre, ang matmari ang simbahan. Hindi masalanay sabi ni Bishop, blasphemy. Kaya warning naman sa mga sa mga pag-iriba. Iyo. Pag ma-design kita dapat, so bako man na, embod na sumunod kita, baka mga katoliko, ang pag-ano ta pala simbahan. Iyo. Pag kita kaya. Advice lang. Next time, Yeah. Ano na? Iyo na nga niyan. Dahil mga good na orient kay Maray. Anyway. O di, ano may latest kay Michelle D? Si Sai? Michelle D. Michelle D? Sunod na ba ang Pilipinas Universe? Yeah. Okay. Ano na ang latest? Inamin niya na ano siya. Na? Ano mo na, LGBT. Ay, tapos. Inamin niya na siya bisexual. Nagkarakol-dakol na baga iyan? Hindi, ang mga sikat baga, lalo sa mga magayon. Nga, nagmamarites ka ko ha. Inamin na ninda na sinda mga aroketa. Mas lalong minasikat. Iyo man ang dali. Iyo man ang gad. Actually, kitang duwa. Pwede naman kita mag-amin. Mainot ka na. Tasunod nung taka na sana pagkatapos mo. Goodbye, Henry M. Marietta. Goodbye, Henrietta. Bye-bye. Latosong kandan orensing ini, O minot ka na, Bi. Tapos masunod ako si mo. Okay? Alright. Mga tugang 10 minutes bago po magabot ang alas 6 din aga sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag karaman in the morning. Dagdag na kaaraman, mga tugang ngunya na pag-aaga. Didi po sa tuya na programa. Araw ngayon ng Martes. Ini, danguganindo ini. Aram daw nindo mga tugang kung sa intabi na imbento ang nail cutters. Ang mga nail cutter, dyan po na nababakal nindo mga tugang sa mga saudan, mga department store, mga groceries. Asin iyan po mga tugang ang numero 1 in-export mga tugang kang nasyon na yan. Kan mga panahon, ang pagputol da tabi nin kuko, pigagamitan po nin gunti. Kung bako, pigagamitan nin garo ang disenyo, gari po mga tugang flies. Napagaraman na ang premier ang makusog na export mga tugang kang nail cutter, iyo po ang halida sa South Korea. Yung mananggat, nagdumang kami sa Korea. Pinapot kami kan tour guide.
Yun nga ya kung saan nga ya gali ang kung ano yan, ano nga ya number 1 export nga ya kang Korea. Ang number 1 na export ninda mga tugang, iyo tabi ang nail cutter. Pamputol nin koko. Iyan pala tabi initially, dahil binto da mga tugang dumaan, I mean, na-patent iyan duman sa sinabi ng nasyon. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Nasa linya po, mga tugang, ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jomar Bien, nasa linya. Good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, basado rin sa blatter sa Tabaco PNP, sarong kalibre 38 badil na may mga bala ang ipinag-turn over digdi sa Tabaco PNP kan sarong misis. Matapos na nahiling niya na sa naini, duman sa indang backyard o sa likodan na partikan sa indang natad. Sa report digdi kasuodma ni Bernie Kiambao Ibukay, residente kan Zone 2, Kabakan, Tabaco City, na alas 9:30 kasuodma, nagpasiring sinda sa naglalakaw-lako siya duman sa ng backyard, sa natad baga sa may likodan na parte, kan makahiling siya BP Enrique sarong puting t-shirt na nakukumukumo, duman sa indang propriedad, sa natad ninda sa likod, kan buksan niya ini, nahiling niyang may sarong kalibre 38 revolver sa laog kay ni, asinigwapang 8 bala na nakawagas man duman sa laog kang na kumukumo na t-shirt. Tulos niya ining pinurumpon asin ipinag-turn over digdi sa Tabaco PNP sa pagsasabi na dai siya nin ano pa man na ideya kung ngata o paano nagkaigwa na naunang bita na badil duman sa likodan na parte kan sa indang natad. So duda ka na mga pulis sa BP Henry na ikuang ibang residente kang naunang bita na lugar ang ibinarabad na sa naito duman na badil sa katuyuan na maidispatchar. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa laban. Ang mga bareta, mga tugang susunod na sa Morning Hirit. Magkalipas lang po kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si
si Kapitana G. Samaromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay. 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition. May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikapitong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School First Alumni Homecoming Motorcade, 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo, 5:30 p.m. Ikawalong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night, May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 7 a.m. Atod Maritime Procession, 7 p.m. Nazareth Youth Night, May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass, 10 a.m. Baptism, 7 p.m. Day and Night, Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6 po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Hatod prosesyon para sa kamaumawan ni Santo Cristo gigibuhon ngunyan alas 7 nin agas sa siyudad ni Legazpi. Inspeksyon kang Endro Albay sa 52 o 152 na quarry permitis sa mga lugar nasa pamitisan kan Bulkan Mayon pigigibo sarong beses kada semana.
Dagdag bawas sa presyo kan gasolina sin kerosene ipinautob na kasabagong alas 6 nin aga. Presyo kan diesel sudati sana. 500 milyon pesos na kantidad din QRF pwedeng magamit matapos magtama ang bagyong Betis sa nasyon sigon sa Office of the Civil Defense. Education Group ng apunan sa gobyerno napakaskason ang pag-release kan one-time rice allowance para sa mga paratokdo. Sa ibang nasyon, pagkulor nin berde kan pamosong Grand Canal sa Roma, pig-investigara na. Department of Agriculture nagdepensa sa pag-oktaba sa implementasyon kan SRP Kampula asin puti na sibuyas. Yan po ang headlines kan mga bareta ngunyan pong aldaw sa DCGB. Mga tugang gigibuhon po ngunyan aldaw alas 7 nin aga. Mayo 30 ang atod maritime procession para sa kaumawan ni Santo Cristo sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigon kay punong Barangay Glen Barcelon pagkatapos kan banal na misa ngunyan na alas 6 nin aga. Iyon ay kasiyam na novenaryo, isusunod ang atod maritime procession na yung tauna na parte kan selebrasyon sa kapistahan kan Santo Cristo, mantang pinag-atindiran ini kan kadakol na mga devotos. Mientras tanto, gigibuhon man adyan alas 7 nin banggi, ang Nazareth Youth Night, mantang sa aga, Mayo 31 yung aldaw kan kapistahan ni Santo Cristo. Gigibuhon man ang Fiesta Mas alas 9 nin aga sa Santo Cristo Mission Church, susundanin bunyag mantang alas 7 nin pagabanggi. Iyo ang Dapdap Elementary School Alumni Night katakod kay ni pinag-ingganyan ni Barcelona ng gabos na paratubod na makisumaro sa saindang selebrasyon sa kamaumawan ni Santo Cristo, a celebration of faith and thanksgiving. Sarong beses sa kada simana, nagigibo po din inspection ang mga personahes kan Environment and Natural Resources Office Albay sa 152 na quarry permiti sa malalain na munisipyo sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Inang pinagkonfirmar ni Enro Albay Head Tes Atos kung sain kaibahan sa mga pigrekesa kan grupo ang tama na lugar na pinagukuha na din aggregate sa sintama na volume nin pagtatransportar. May monitoring team kita. Ang sabi ko nga ni sa mga kapitan, katabang ni baga po sinda tabi, sa may police power sinda, anytime. Yeah. Kung may mga nailing po sindang irregularities, magduman po sa opisina, mag-report tulos. Sinabi ni Atos sa DCGB News na gabos na naresibing reklamo pig-investigaran nin danin pagkakaigwan ng sa pagin ng technical conference para masabutan na dai pwede asin may violasyon asin mataunan sindanin magkanigong penalidad. Sinabi ni Atos o siniguro ni Atos na mahigot ang sa indang monitoring sa mga quarry permittees sa probinsya para masiguro na nakakasunod ini sa pinagtalaan na guidelines sa quarry operation. Mga darakulang politiko naglilista na kan mga tatabangan sa barangay election. Al Armario sa report. Nasa listing process na ngunyan ang mga darakulang politiko kan sa indang mga magiging manok na kandidato sa barangay sa maabot na Oktubre. Sa monitoring kan DCGB News, may mga kapitan na suportado kan ibang politiko dahil nagtabang sa inda kan luminis na local national election. Alagad may mga kapitan man na dahil susuportaran dahil iba man ang tinabangan. May ibang leaders na iyo man ang mamanokon laban sa kapitan dahil iyo ang nagsakripisyo. Depende sa politiko, anihilingon ang naging performance kan na luminis na local national election. Kaya ngunyan, laban maninikan mga barangay leaders, iyo man ang pigadalan kan mga darakulang politiko, piglilista na ang mga dapat nindang tabangan, preparasyon maninda sa maabot na local national sa 2025 election. Al Armario, DCGB.
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareda, nababayadan na po kan Albay Electric Cooperative o Aleco Incorporated nin bulan-bulan ang power suppliers sa probinsya. Inan pinag-anunsyo ni Aleco Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit kung saan naggalangkaw ang 118% ang collection efficiency kan kooperatiba sa bulan nin Marso kumpara sa 78% kan primerong bulan kan sa indang transition. Sigon ka Engineer Boxit, kabilugan na 353.8 milyon pesos ang sa indang pigbabayadan. Sa ibong kaini, pinaliwanag ni Aleco Technical Services Division Manager Engineer Mark Jesan Lucilo na ang puro perming pagpalsok din kuryente sa malay na parte kan probinsya resulta kan El Nino, nagkakapurotol na wires, vegetation as in power hotspots. Mientras sinabi man ni Boxit na padagos man sa indang apprehension sa mga illegal na koneksyon o mga jumpers na saro ang dahilan sa pig-aapod na power interruption. Mayor Chino Garcia kan ginubatan bako kumbinsido sa rekomendasyon kan mga eksperto na ibalik ang inulag na bulod sa Mulad Bukad Pequeño, ginubatan Albay. Jimmy nasalita sa report. Dapat iri-evaluar kan enro asin nara board member Dante Randia kan sangguniang panlalawigan pag-isipan in marahay kung ang rekomendasyon ninda safe talaga na so tiniripak na bulod sa Mulad Bukad Pequeño sa ginubatan kan kuwari permite i-restorar sa pagi kan pagbuelta kan mga gapo daga mga baybay na inurukad sa bulod ngayon nagtitrinsira sa mga residentes asin mga pagrugaring sa nasabing lugar. Ini ang reaksyon ni Mayor Chino Garcia pagkatapos kan site inspection kaso hapon sa pagsabing kun an bulod na inurulag na tapos ibabalik para mabilog giraray bilang bulod sa pagtubod posibleng makabalik ang dating imposibleng makabalik sa dating itsura asin istabilidad kan bulod dahilan sa konsiderado ng loss material ang mga ibabaralik na mga bagay-bagay na inurol kab sa nasabing bulod. Personal na opinion ini kan alkalde, alagad kun iyo ang rekomendasyon mananggad kan mga eksperto, bahala sinda basta dai makompromitir ang safety kan mga tao asin kan environment o recursos naturales gikan sa pamitisan kan bulkan pasiring sa ibaba kay di idinagdag pa kan alkalde na ipangaji na sana na dai ini iwaragas ni nabaha pagabot nin mga taguran. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Mga tugang oras sa Pilipinas, sigwana po kitanin bale 8 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Mapaapod po nin sarong committee meeting sa sangguniang panlalawigan Kalalbay and Committee on Environment and Natural Resources sa pagikan chairman kaini na si board member Dante Arandia para mapaghurunan kung anon magiging rekomendasyon na gigibohon sa tinupag na bulod sa barangay Mulad Bukad Pequeño kan Ginubatan Albay. Sigon kay Arandia, naresibin na niya na ang surat kan sangguniang bayan kan Ginubatan nagahagad din makaskas na aksyon kung kaya nagkondukta si danin inspection kay iba si Environment and Natural Resources Head Tess Atos kasabayan mga personahes kan Mines and Geosciences Bureau as nagkapirang miyembro kan konseho sa nasabing lugar. Enot kaya pinagrekomendar naman kang rehabilitasyon sa lugar kung saan nahalion ang nakakaulang na sabulos ng tubig sa River Channel. Sinabi ni Endro Officer Ato sa DCGV News na sa Hunyo 7, 2023 o sa Hunyo 7, 2023 gigibuhon ang rehabilitasyon sa lugar na enot ng pinag-urunan para maiharayo sa peligro kan flash floods in kaso magkaigwanin makusog na pag-uran. Siniguro ni Atos na mantinidong mahigot nindang monitoring sa gabos na nataunan nindanin permit para masiguro na wara ininin violasyon asin kunigwaman papatawanin magkanigong penalidad.
Report mga tugang hali po dyan sa luwas Albay Police Provincial Office nakaresibin 4 na motorcycle unit gikan sa gobyerno provincial kan Albay. Ans Galero sa detalye. Dakula ngunyan ang pasasalamat ni Albay Police Provincial Office Police Director Fernando Conana na manungod sa pagkakaresibe nindanin 4 na unit ni Duke motorcycle gikan sa gobyerno provincial kan Albay. Sigon kay Police Colonel Conanan Jr., dakula ang magiging tabang kan seri na mga motorsiklo sa mga operasyon kan sa indang opisina lalo na kan Albay PPO SWAT unit dahilan sa ini an dakula man ang nagiging operasyon sa palibot kan probinsya kan Albay. Sigun sa iya endot ng pinagpaabot ninda sa gobernador o kay gobernador Atty. Edsel Grex Lagman ang kahagadan ka siring na bagay sa paagi kan sa indang Provincial Peace and Order Council asin naugma siyang napaundahan ini kan gobyerno probinsyal asin natauanin magkakanigong fondo. Dahilan kay ini nagdaong asigurasyon si Conanan na mas papakusugon panindaan sa indang performance asin mas gigibuhon pa ang magkakanigong espersos para matawan ni pasi orden digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga tugang paragos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal gigibuhon po sa Hulyo 16 an oath-taking ceremony kan mga newly licensed teachers sa Bicol Region. Base po sa anunsyo kan Professional Regulations Commission of PRC Bicol, gigibuhon ang face-to-face oath-taking sa Albay Astrodome sa Legazpi City kung sa inutaan batch iyon manunumpa sa oras na alas 9 nin aga, mantang ang ikaduwang batch an alauna man naman nin pagkahapon. Katakod kay ni pinagirumdum kan komisyon sa gabos na mapartisipar sa pagsumpa na sunodon ang dress code kung saan ipapautob ang business or corporate attire. Dapat man nakonfirmaron ang attendance sa pag-atender sa pagikan online o pagpasiring sa official website kan PRC Bicol. Dapat man na ipresenta ang oath of professional asin ang entrance tickets na mababakal sa Customer Service Center kan PRC Bicol. 24 oras na standby power generator sa LGU Tabaco. Siniguro kan CDRRMO sa taho kan puro palsok na serbisyo kan Aleco. Report kay Jomar Bien. Siniguro kan CDRRMO o City Disaster Risk Reduction Management Office kan LGU Tabaco na naka-standby 24 oras ang sa indang generator sa tao kaining pagpurupalsok kan serbisyo kan kuryente hali sa Aleco. Ini ang ipinahayag ni Mr. Hugo Buen, pamayo kan CDRRMO sa pakikipag-olay sa DCGB News Kasudma. Sinabi ni Mr. Buen na igwasindang mga tao na nakabantay 24 oras sa generator na sa indang na iyon maasikaso in kaso magkaigwanin brownout. Tangan ina masiguro ang steady supply kang kuryente sa mga nasasakupan kang LGU propiedad kang LGU digdi sa syudad. Partikular na sa indang ataman na mga freezer kung sa inyo nabubukta ang mga bakuna na pinagagamit kan City Health Unit. Sinabi ni Buen na importante ang steady supply kan kuryente sa mga freezer na nabubuktakan kan mga bakuna. Tangani na daini maraot in kaso na mag-brownout ni halawig ang serbisyo kan Aleco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Magbabalik mga tugang ang mga bareta sa Lago Nacional. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro.
Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in our school year 2023 to 2024. We offer a wide and varied curriculum for preschool, grade school, junior high school, and senior high school. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at Sunshine International School learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children for academic and artistic booster and to prepare students for the coming academic school year. SIS offers summer classes for preschool, grade school, and high school. For preschool, from 8 a.m. to 10 a.m., Monday to Friday. Grade school, junior and senior high school, from 8 a.m. to 10:30 a.m. Speech class, dancing class, and Little Chef are also offered. Exciting and challenging activities will be given to the students, and this is an opportunity to keep their mental and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now ongoing. Summer classes starts on June 1, 2023. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Afel at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, or you may call at 052-201-2419 or 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination,
event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. GB News Express. GB News Express. Oras 6:22 sa Pilipinas. Mga tugang efektibo kasabagong alas 6 ninaga ang panibagong price adjustment sa mga produktong petrolyo. Sa anunsyo kan kumpanya nin petrolyo nag-aumento ang presyo nin gasolina nin 1 Gs kada litro. Nagbaba man nin 35 sentimos ang kada litro nin kerosene. Mantang sudati sana ang presyo kan diesel dahil da ini mahiro sigon sa mga oil industry sources. Pigasabing ang sunod na paghiro kan presyo nin mga produktong petrolyo resulta kan halangkaw na demand sa world market asin ang padagol na tensyon sa pagultanan kan Ukraine asin Russia. Mga tugang maabot po sa 500 milyon pesos na Quick Response Fund o QRF ang pwedeng gamiton para sa relief efforts matapos magrapado ang bagyong Betis sa nasyon. Sigon kay Office of the Civil Defense o OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na pwede ning mabangaon sa Standby Quick Response Fund o 256.2 milyon asin ang 244.7 milyon na continuing QRF fund gikan sa natada kan sarong taon. Paliwanag pa ni Nepomuceno na pera sa QRF igwaman in 108.2 milyon pesos na kantidad nin pre-positioned non-food items ang OCD Central Office as in regional offices kung saan pwede ining i-distribute tulos sa mga apektadong residente. Dagdag pa ni Nepomuceno na naka-standby man ang iba pang government sources, kaibahan o government resources, kaibahan ng mga equipment for emergency telecommunications, transportation assets asin iba pa
activated naman ang Emergency Preparedness and Response Protocols kang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa iba-ibang parte kang nasyon kung sa indigdi nakabase ang magiging kasimbagan o ayuda kan gobyerno. Mientras na naka-standby man as handang i-deploy ang sa oras naan 1,672 na teams gikan sa Armed Forces of the Philippines, AFP, PNP, Bureau of Fire Protection, asin Philippine Coast Guard para sa ilalansar na search, rescue, and retrieval operation. Nakadeploy ang masobra sa 600 nakadeploy na ang 4,650 na trained personnel kan PNP Water Search and Rescue o WASAR team asin ang 7,371 na trained personnel para sa Search and Rescue o SAR may kinaraman sa pigilauman na pagrapado kan Bagyong Betty sa nagkaperang rehiyon sa nasyon. Sigon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., nagpawagas naman sindanin iba-ibang equipment arog kan 8,800 na life vest, 77 na SAR boats asin sobra sa 7,000 o 1,700 na units sa SAR equipment o SAR equipment vehicles na kumpuesto ng 1,496 na personnel carriers, 334 units ng troop carriers and 625 na portable electric generator sets. Sigun kay Acorda, ang mga ini partikular na ipapawaga sa Regions 1, 2, 3, Cordillera Administrative Region, Western Visayas, Mimaropa asin Calabar Zone. Inutan nagpapagas ang PNP ng 27,000 na Police Disaster Response personnel sa bilog na nasyon para mag-alalay sa Disaster Risk Reduction and Management Office o DRRMO as in local government units o LGUs para sa gigibuhon na preemptive evacuation, rescue and relief operations. Mantang activated naman ang Critical Incident Management Committee kan PNP para maigot na i-monitor o i-coordinate ang gabos na dispersos kan PNP units sa sendang subcommittee on natural disasters, Critical Incident Monitoring Team as in PNP Command Centers. Sarong grupo mga tugang nin mga empleyado sa edukasyon anang apudan sa Department of Education asin sa gobyerno narikasan ang pagpapaluwas kan one-time rice allowance sa gabos na paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Sinabi kan Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines na ang mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan may diretso sa sarong bes na 25 kilos na rice allowance ang pigataw kang national government sa gabos na empleyado ng gobyerno sigon sa Administrative Order No. 2 Series of 2022. Magigiramduman na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Disyembre, alagad mantinidong day pa na resibi kan mayoriya kan mga rehiyon sa Kudnguyan, mantang hinagad kang grupo sa DepEd asin sa gobyerno na sigurohon ang kalidad kan bagas na pigatao na pwedeng konsumohon ng tao. Dagdag padigdi na nakaresibe ang grupo nin reklamo na ang bagas pigtao sa Nueva Ecija, Mindoro asin Bacolod dai nakakaon. Sinabi pa na ang mga probisyon para sa natadang mga rehiyon dapat maresibi na dai pa o makaresibi na dai pa na ipapalo. Inuran nin malalain na reaksyon gikan sa mga magurang nin mga aki ang plano kan DepEd na magpautob nin K+10 curriculum sa masunod na taon. Sinabi kay ni naggurubot na ang sistema kang edukasyon sa nasyon asin lugod na magkaigwan ng pulidong plano may kinaraman digdi in kaso maibalik sa dati magayon man ini dahil bawas sa gastos para sa grupo nin mga magurang. Dagdag sana sa taonin pagtiyos ng gastos ang senior high school. Magigiramduman na isinumiter sa Kamara de Representantes ang propestong lay na may kamautan na salidahan ang K-12 nin K-10 curriculum asin mangalap nin feedback ang DepEd gikan sa publiko katakod kan draft kaining pagsumiter nin bagong curriculum. Lilibong naman ang gal. Pigrekomendar mga tugang kan Department of Justice sa gobyerno na dapat pabayaan na
tabangan kan Department of Information and Communications Technology o DICT and Philippine Statistics Authority o PSA sa nagkapirang mga trabaho kay ni para mapakaskas ang pagpapaluwas kang national IDs sa mga Filipino na naatraso dahil sa mga issues sa data transfer. Base sa legal na opinyon na isinurat ni Justice Secretary Crispin Rimulya, sinabi kay niya dapat mag-issue si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin sarong executive order na nag-reorganisar sa gabinete sa paginin pagbalyo ka nagkapirang mga responsibilidad kan PSA sa irarom kan Philippine Identification System o PhilSys Act of 2018 sa DICT para maaksyonan ang mga isyu na nagpapahaloy sa pag-roll out kang national IDs. Ginibo ni Rimulya na sabing pahayag matapos hagadon na Executive Secretary Lucas Bersamin ang sayang opinyon matapos magpahayag ang presidente nin kamautan kaya di na magpakaskas ang pag-issue nin digital PhilSys ID. Enot ka ng issue sa printing ang national ID nag-ugat sa late na pagpuon kan flow of data as in volume kan data nakatalaan na an issuance kang nasa 116 milyon na national ID para sa produksyon as in delivery ka ito pang 2021. Alagad nag-abot ka sa katapusan kan taon. Solamenting nasa 27 milyon pa sana ang na-deliver. Pero digdi sigon sa PSA nakalihis ang taon o kanakalihis na taon. Solamenting 3.6 milyon ang electronic Philippine ID an na imprenta. Padagos mga tugang sa mga bareta, ipinag-orgulyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapagayon o ang nagagayon na Estado ka Nasyon sa naging event kan Presidente kanakaaging weekend sa Cebu. Sinabi kay ni na fastest growing economy in the world ang Pilipinas. Ipinahayag kang Presidente na magayon ang baretang ini may kinaraman sa ekonomiya gikan sa nasyon sa pagipag-oron sa nagkapirang aldaw sa business community kan European Union. Kusong sabiyon kay ni sigon kay Marcos na nasa tamang direksyon ang pigagihan ka nasyon. Tama man sigon sa Presidente o tama pa sigon sa Presidente ang pag-iisip asin piglalaban o ipiglalaban kan administrasyon. Ipinuntukan hepe ekotibo na importanteng mag-iribahan asin magkasararo sa tahaw ka nagrarahay na ekonomiya sa nasyon. Aprobado na mga tugang sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propestong lina nagpahayag sa panahon kan pag-avail sa state tax amnesty asin pagapahiwas kan sakop kay ni sa botong 24 na pabor asin wara ni nagkontra nakalusot na sa plenaryo kan Senado and Senate 2219 kapag dagos ng naging sarong lay i-extend ang period kan availment kan state tax amnesty asin 2 taon pa sa Hunyo 4, 2025 pipasabay man sa sakop kan tax amnesty ang mga propiedades kan mga nagadan bago ang Mayo 31, 2022. Sa rarom kan propestong lakdang pwedeng magbayad din hulugan na state tax sa laog ng 2 taon na dahil napapatawan in multa asin interest. Pigtutugutan man ang paggamit ng electronic o manual na pagsumiter para sa mag-avail kan state tax amnesty. Siring man ang pagbayad ng tax sa rin man na autorisadong bangko, revenue district office asin o kaya authorized tax software provider. Pareta po mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kay ni alas 6:32 na po nin morning. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Climax Forte. Climax Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Iimbestigara na po kan mga autoridad sa Roma ang pagkolor berde kan tubig sa pamosong Grand Canal. Sinabi ni Veneto Regional President Lucas Zaya na sinugo niya ang kapulisan para investigaran ang pagkulor berde kana sabing tubig sarong klase nin phosphorescent green liquid na ang garong suminalak sa tubig kan Grand Canal. Tulong
Tulo sindang nagkuhanin water samples para maaraman kung anong klase ng chemical ang nakasalak digdig. Pigi-review naman ang CCTV surveillance tape. Asin hinapot ang mga lokal na gondolier pilots, asin boat drivers. Inakusaran man ni City Councilman Andrea Figuraro ang mga environmental activists na nag-atake sa mga Italian cultural heritage sites. Pigdeklarar na nanggana sa runoff elections kan Turkey si President Recep Tayyip Erdogan. Ini dahil sa pagtatapos kan iskotinyo kung sain lalo pang nagharayo ang lamang ni Erdogan sa kalaban kaning si Kemal Kılıçdaroğlu. Base sa bilangan, nakakuha si Erdogan in 75.42% nin boto, mantang kalaban nasa 53.41%. Ginibo ang runoff election matapos magpalyar si Erdogan na manggana nin outright majority sa primerong round kan eleksyon kan Mayo 14. Dahilan digdi nagselebrar ang mga suportadores ni Erdogan asin nagtiripon ang mga ini para sa pangganakan sa indang presidente na nanerbihan in sobrang 2 dekada. Business News. Business News. Mga tugang, mga dagdag na bareta sa pagdinegosyo, nagdepensa po ang Department of Agriculture sa desisyon kini na ipag-oktaba ang implementasyon kan 150 na suggested retail price o SRP para sa pulang sibuyas, asin 140 man para sa puti na sibuyas. Paliwanag ni DA Assistant Secretary asin Deputy Spokesman Rex Estoperez na nagkaigwa rin internal agreement sa pag-oktaba kan implementasyon kan SRP kan mga sibuyas. Apera kay ni premature ang anunsyo sa pagpataw kan SRP dahil day pa na issue ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang opisyal na memorandum order. Kailan digdi, question kan DA official kung nata nagluwas ang nasabing SRP kasi inanunsyo na dai pang pirma ang Senior Undersecretary kan DA. Gusto man kan Senior Undersecretary kan DA na mapag-adalan ang cost structure para sa SRP dahil base sa computation ang cost of production nasa 28 pesos sana kada kilo. Kapag nagdilensya ang mga retailer ni 90 pesos, may kabilugan na 121% ang profit o ganansya. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kay Basi News Director Mar de la Cruz. Sali po dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang post-COVID-19 condition pwedeng makapiktar sa gabos na edad kay bana ng mga persona ang nagkaigon in mild o no symptoms durante kan initial na COVID-19 infection. At bagay na ilang tinawanin doon kan World Health Organization Philippines. Sigun sa ahensya, may alangkaw na peligro sa mga tawong nagsapar ng severe COVID-19. Sarong pagirumdum kan DCGV, TUH sa sigan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Pag-asa DOST sa pagi po ni Ariel Zamudio ang may detalye kan kamugtakan kan panahon. Maray na aga po. Ang bagyong Betty po, although nasa typhoon category pa man gira iniyo, alagad bagya man yung nagduya habang iniman nasa may kadagatan sa may sirangan na parte kang Batanes. Alas 4 kasubago nin aga puring namatan ang sentro o matakan bagyo sa distansyang 350 km sirangan na parte kang Basco Batanes sa coordinates na 20.2 degrees north, 125.3 degrees east. Tangon niya, nagwa ni Kusog Mindoros na haran sa sentong nag-aabot sa 150 km per hour
Asin may pagbugso kanduro sa nag-abot man sa 185 kilometers per hour. Nagiro ini kunyan sa direksyon na panorte-norteng sulnupan, tarikas man na 10 kilometers per hour. Mayo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan. Alagad, din dahil naman sa southwest monsoon o duro sa bagat, ang Bicol region makakabati pa manin mga paminsan-minsan pabugso ng kusog ng Doros. Dahil nga ni sa Doros sa bagat na pinagpapasupan kang bagyo, o kaya iguaman gale warning sa mga paypayin dagat ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Kabali naman ng Ticao, asin Burias Island. O kaya nananatili man na delikadong magpalaot po niyan sa mga nasambit na kadagatan. Sa maghapon ng Kabikulan, nilalauman na mapanganoro na kalangitan na kuminsan may mga kalat-kalat na mga pagkuran, asin pagkikilat pagtagultol. Nagpunta to yung weather update, aliligdi sa DOST Pagasa, Ariel Samon. Mga tugang sa inyo pong nadangog ang mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw, hali po yan sa News Base kan DCGB. Sinurat po ninyo sa panginginot ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza, sabay si Nicole Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro.
Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay, 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition. May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikapitong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 29, 7:30 a.m. Dapdap Elementary School First Alumni Homecoming Motorcade, 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo, 5:30 p.m. Ikawalong Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night, May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldao kang Nobinaryo sa Kaumawa ni Santo Cristo, 7 a.m. Atod Maritime Procession, 7 p.m. Nazareth Youth Night, May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass, 10 a.m. Baptism, 7 p.m. Day and Night, Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, mga tugang, oras natin 12 bago po mag-abot ang alas 6 nin morning sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Sige. Mga tugang, ngunyan tabing nagigulo ko eding baretang binasa ko sa bago. Tod na lang pag-irestoryahan tayo init, na mabibitin kita. Mga tugang, balikan ta muna ang report sa... So, bareta baga kan DepEd? Nasa K-12 da junior, halion, ibalik sa K-10. Salbatana. Pag-una ko baga, inadalang kitultulan sa iyan na planongan. Gusto tang maging globally competitive, di ba? Para parariho na kita mga tugang sa curriculum sa bilog na Southeast Asia, as in sa bilog na mundo. Ibalik na mga tugang sa kwan, sa dati. Pinagarasto nindo sa mga magurang na nag-ireskwela, sa mga magurang na pina-ireskwela nung K-12. Ngunyan pala, ibabalik na naman. Pigpainit naman nindo payo ko. Uto nga ni so aki ko, pero nang edad ka na aki ko ngunyan. Nasa college pa junior, takunday ko tang K-12, graduate na siya. Pareho kita, di ba? Mayaki ka man, di ba?
Ay, nako. Anyway, ito, babalikan taan. May report muna si Josh Babino. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Hay noon si Joshua. Hay na si Joshua ko niyan. Basta Morning, Henry M. Joshua, ano nangyari? Yes, good morning kami, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Good news ini. Magiging 22 pesos na tabi, VP. Unbuying price kang National Food Authority o NFA Albay Branch sa mga paroy na ipapabakal sa indakan mga albayanong paraoma. Initabi, VP, matapos na kasuhapon, formal nang pinirmahan ang Memorandum of Agreement entry kan Gobyerno Provincial Katbay asin kan NFA kung saan halik sa 19 pesos na original o standard buying price kan NFA ang provincial government dudugangan mag-inilin 3 pesos. Kung matatanda ang bagatabi, VP, ini suhaloy ng pinaghalat-halat dahil ang kadakulang tabang ini para sa mga albayanong paraoma. Lalo pang talagang medyo makantidad mo yan ang production cost kana pagtatanom ng paroy. Lalo na ang pag-abot sa Apano. Kan nakalihis na makaulit ka si Jahara Pavilando, ang spokesperson kan NFA Bicol, ang siring na bagay na ang mga lokal na gobyerno nagdudugang din katdat. Dakulang tabang na mas maingganyer pa ang mga paraoma na sa NFA na lamang ipagpabakal ang sendang mga paroy. Dahil ini ang tagi na makapagdagdag sa buffer stock kan ahensya na iyon pwedeng mabakal kan mga LGU asin magagamit for relief operations in kaso may emerensya asin raot nin panahon. Mentras na kasuhapon, VP, sa nangyaring MOA signing, presente si NFA Bicol Regional Manager Osmundo Ginto Jr., Attorney o Governor, Attorney Edsel Greco Lagman, asin na presente man si NFA Albay Branch Manager Domingo Pura, presente man si Board Member and Committee Chairman on Agriculture Gerardo Palmiano, asin presente man si Provincial Agriculturist Che Rebeta. Kung kaya mo yan, VP, 22 pesos na ang barakalan kan paroy kan NFA dito sa probinsya kan Albay, dakulang tabang para sa mga albayanong paraoma. Paano? Paano ang pagkuhan? Paano ita? Pero ang budget na pig-alokar kang provincial government para dyan? Dahil pa SBB kung pirang allocate talaga nindang budget. Pero sa kada per kilo, ay naman sa 19 pesos kan NFA, madugang sindanin 3 pesos. Ngayon nga, pero dit naman aram, kung peraso mapabakal na mga paraoma dyan, di ba? Mabutan pa nun, maubos yan. Bako? Problema na kang government. Maubos yan, excuse me, di ba? Mabutan pa nun, maubos yan. Alam mo nga nag-alokar ka 10 milyon, pirang 3 yan, na 10 milyon. So, hanggang rin yan na 10 milyon. Kung halimbawa lang, pero daw ang budget allocation dyan, fund allocation. Buda pa paano yan? Ito turn over kan probinsya ang kwarta sa NFA? Paano ang sistema? Dito pa isibit ang sistema, pero ang pagpabakal ba kaya-kayaan? So, talangan man na, kung 22 siya, gusto sabihin, 19, 20. Gusto sabihin, ang barakalan sa NFA, 19 pesos. Yun ang standard. Tama, 19, 20. Tama, 19 pesos, di ba? Alangan man nababakalong kan NFA so do bagas, o suparoy na 19 pesos, ay gwa ka ngaya po pinabakal ngaya na 200 kilos, so 3 ngaya kaan, 200 ngaya times 2, 200 kilos ngaya pinabakal kan para umade. 200 pesos, ang ngaya 200 kilos, times 3. Igwa ka ngayang 6 pesos. Duman kumangkon mo nga sa Kapitolyo. Diba? Ano ito turn over sa kwarta o ano? Yan ang hapot. Diba? Pero kung pero sa nag-alokar kan lokal ng gobyerno kan na probinsya, ang barakalan man sa 3 milyon? Ngunyan man sa ng Albay o Abril buda Mayo kadaklan. 3 milyones ang alokasyon. Kam probinsya sabi ni Kuya Jo, tayaon si Kuya Jo ko sa hapon duman. Para sa 3 pesos na additional na kilo nin paroy. Correct. Kung 3 million siya, divided by 3, abanda, pirang kilo yan. Guna, tapan daron tadawan sa tuya na calculator. 3 milyones. Ay, diyo ko to, divided by 3.
Makakabakal ki 1 million kilos, 1 million na kilos nin bagas, pandagdag sa NFA, good for 1 million kilos. Dakula na ini. Correct. Gusto sabihin, kung di ko mapabakal ki 1 million ngayon na kilo na para uma, di. Okay, dakula na tabang naman. Correct. Pero nga po, paano yan? Itatao sa 3 million sa NFA o what, ano? Alat taon si Kuya Jo, nag-text pa. Baka may detalye si Kuya Jo. Okay? Posibleng igawaan dito sa NFA. Pero naman pining pagpasapataho ng parauma. Yung nga. Tan mabayad din NFA, di ba? Pag makala kang NFA, isubol niya sa probinsya. Yes. Okay? O, sige. So at least lamang BP, good news. Marayan. Para sa mga Maray na nakaisipan na yan. Maray na kaya. Sa matandaan, mag-isip report ng bigalat halap talakan mga parauma. Alas 22 lamang ang kilo kan paroy. Ha? 22 lamang ang kilo kan paroy. At tapos na magkakaranihan mo yun na mayo. Ang problema ka, kung sa mga negosyante naman, bubakal ki 23 pesos ang kilo kan paroy. Kumpitin siya ako. Bagong iyo, John? Bakit i-compete kan mga private traders, rice traders, 23 sinda. O paano? Okay, o sige. Okay, so yung tabi, BP, nakapalaman iyan naman wasay din ka na kaswap sa agri-fiesta naman dyan sa kabayan. Iyo naman si Jimmy. Alright. Alright, so BP, nga dagdag na impormasyon kan nakaulay tama si spokesperson Madam Jahara Pavilando. So, Pupino, this is Jimmy. Per batch ang purchased kan palay. Per batch pala 1 million ang paroy para gari may guidelines ta naso NFA ma-withdraw sa probinsya. Yan. Sige, ihaputa daw sa NFA ini. Totoo. At may interview daw sa NFA kaya. Ha? Hello, Jim. Yes, BP. Nag-uura na. Nag-prepare na mga parauma para sa pagtanong. Ang question, dito ng similya, ano ng remedyo basado sa mga parauma sa ibong kan so dati taon-taon na nag-abot sa halimbawa sa munisipyo kan Libon na similya halin sa Department of Agriculture 11,000 na bags. Ano kinabot sa nangunyan? 1,800 na bag. 5,000 ang mga parauma. Kaso apo, nadangog taka kay Pading Mar. Si Pading Mar, sa mga nagka-interview mo baga. Biglang, kang nadangog kan, garo si Mayor Das Kauro nindo, no, di ba? Mayor Das? Si Municipal Agriculturist Alcirano. Pagliwas kang baretang ano, so auto ko, biyong nagagrutong sa makina, luminayo sa dalagan? Paano man maabot sa food security na gusto magtanong sa mga parauma? Yan eh. Paano magkaigwa kita kay stable na supply nin paroy, budak bagas? Paano kita magkaigwa ki 20, pero nga na sa target yan, 27 pesos ang kilo kang bagas, 25? 20 pesos? 25? Na di nga na kita kipantanong para masupplyan, hindi call na bagas ang nasyon. Iyan pa, yung minabot sa similya, 1,900, samantalang kan mga previous year, mga 11,000, 5,000 na mga parauma. Paano sabi ni Municipal Agriculturist Mau Sirano, paano ito i-distribute sa mga farmers? Si Mau. Right? May nakulang problema mingunyan sa DANP rice dahil sa ang allocation mi ng certified seed inbreed almost 11,000 bags. Ngunit sa previous year ay kahit na nung mga previous year we up 2018, 19, 20 dahil nagababadyan sa Libon halos araw ganyan parati dahil yun ang requirement ng Libon. Ngunit na cropping ngayon as per advice ng field rice Rudy ng itatawag ng kang allocation sa Libon is 1,897 bags. Grabe. Kaya talagang nakulang problema ini. So far nung Friday nagbili na nga ng 874. Di ko pa ito kung paano ang distribution dito. Rin ako dito. Kaya na doon sa Libon, tinanggap nila. Kaya yan ang medyo dakulang problema mingunyan. Kung paanong bigipon sa mga paraong. Na paano daw
inianapot sa Department of Agriculture sa PhilRice. Gero pa din na kontak ni Pading Mar Kasubago kasapon. So PIO, dadangog ka mo eh. Tungkol diyan para masimbang yan. Ay na. Paano ito? Pag-una ko baga preparado kita sa satuyang rice sufficiency program, di ba? Paano yan? Ano nitatanong kita? Okay. Yan, Bibi. Problema kan mga farmers. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Tod, babalikan tayo yan. Mga tugang na problemang yan. Sabi ni Kuya Joe, rice variety na bigante. Ang pigataon ng PhilRice. Ako nakareceive kitulong bags sa total na 9 kilos lang. Kulang ang nababakal sa mga palay breeders. Kaya kulang ang distribution sa parauma. Problema, boy. Sige daw, balikan taon. Mga tugang si Hans Galero, yaon dyan sa barangay Dapdap, may kinaraman sa atod. Ano daw kung lawusin ita? Naghapot sa ko si Kapitan EBP Kasubago. Kung kumusta nga pa di, an kamugtakan kang panahon. Tagaring may gale warning kita. Ano nangyari? Yes, good morning VP. Good morning sa mga parantabay. Ang nangyayari ngunyan sa mga presenteng panahon na VP, food procession and pigigibumingon yan bilang partek ining atod dahilan sa Kasubago nakauruntaan nagkaperang membros kan na Coast Guard Albay dahil pwedeng mag-push ka ining maritime procession dahilan sa may nakabandera pang gale warning sa Eastern Seaboard kan Albay. Makakaiba tangon yan si Cap Glenn Barcelona para matakot ano ang magiging proseso nila dito sa supposed to be atod in honor of Santo Cristo Festival. Sir, maray na aga po. Sa ibang nalinya po si Sir Henry Masena. Hello, EBP. Good morning. Yes, good morning Tabi EBP. Ano po ang may changes po kita para sa tuyang usual na pigigibo na maritime procession para ihatod ang mga imahen? Opo, right now, nasa food procession na po kami sa Santo Cristo Mission Church. Paluwas na kami dito sa Sawangan para ihatod ang iba-ibang mga imahen. Nagkaigo kitang pagbabago dahil sa gale warning, imbis na masakay kita sa mga bangka, na sabi ni Father Jonathan, food procession na lang po kami. Ayun. Matod man giraray, pagabot digdi sa tulay kaning Baltog Bridge, digdi sa may Macabalo River, digdi mi ihatod ining mga imahin kan mga Santo Santa, kang barangay kang Puro, kang Lamba, kang San Isidro, kang Ginapahan. Pagkatapos kay ni, mabalik kami, pasirig naman kami digdio sa may Victory Village para naman iatod ang mga imahin kang Victory Village 27, 28 kang Sabang, kang Bigkali, kang Baybay, Buda, kang San Roque. And then mabalik naman kami, pasiring na kami digdio sa pabalik sa Dapdap. And para ihatod naman ini yung imahin kang Barangay Binanuahan. And after kayan, balik na kami sa Santo Cristo Mission Church. Ayun. Aron po tabi kayan ang pagbabago sa ruta, sa posisyon tabi, P.P. Henry. Opo. Ano po nagkapag-desisyon ang Coast Guard tabi? Abuda ka mo na ipaliban na muna itong pagsakay sa dagat? Oo, kasod pa, hapon, nagdigdi na sa muya sa Coast Guard habang nagkakaigwa kami sabat procession. Yeah. Nagkaigwa ng konsultasyon sa muya so Philippine Coast Guard, nagpadara na sitang tabo na pigtaw nga ni so sitwasyon na igwang gale warning. Kaya sabi ninda, kung di magkakaigwa kipagbabago, kang warning na ini. Iyo. Talagang mauoktaba. So pagsakay. Pero alagad, so possession po tabi BP Henry, palagos man giranay. Yeah. Oo. Although tabi EVP, di ba? So bagyo ko ta, harayo naman din ang aning typhoon signal sa Catanduanes, Buda, Camarines Sur. Kaya lang sugil warning pala nawala, sugil weather system ta. Iyo tabi. Kaya sabi ni Father Jonathan, para sa safety kang kabos. Yeah. And then kami pagkaigwang alangan sa sitwasyon, dahil na lang magsakay itangan. Pasiguro. Yes. Opo. Di, sige tabi, EBP, Happy Fiesta. Unless na may pangapudang katabi sa Gabos, tabi, para sa tuyang Santo Cristo Festival. Oo, so far, very successful man sa Gabos ng aktibidades sa Santo Cristo Festival. Punta kang Pitsa 21. Opo. And sa aga, ang misa kapistahan alas 9 ang aga. Ang presiding officer si Ma'am Mayo sa celebrated month, si Father Levi Kitasol. Opo. So,
mga deboto ni Santo Cristo, sa mga katuraning mga barangay, inibit ang mitabi kamo na mag-participar, mag-attender kang misa para sa kapistahan ni Santo Cristo sa aga, alas 9 ang aga. Yes. Salamaton tabi EVP Kap, maray na agagirari sa imo. Okay, salamat man tabi EVP Henry. Apo. Yan. Sige, Ans. Si Kaplan and ilaog to the VP si Father Jonathan Calleja. Maganda rin pahayag sa pagbabago ini kan traditional nitang atod prosesyon. Mare sa proseso. Padre, maray na aga sa ibang nalinya po si VP Henry Maceda. Hello Padre, maray na aga po. VP Henry, good morning po. Yes. Tapay, Opo. Maray na aga Padre, nagkaigo pa lang kita kibiglaan na changes sa paghatod kan mga imahen ngunyan alaw ano? Iyo tabi sila dita may gale warning da halis sa kwan. Sa Coast Guard kaya lain na dagos sa maritime pero dagos mangyari sa posisyon. Rolakawan sa natabi. Yes, oo. Po kami. Oo. Ano handa ako tapos sa mga sasakayan na bangka no Padre? Nakanda na ko tao pero may mga banner na nga ni. Kaya magandang magiling po sila masunod kita. Iyo, mas maray na po yan. Although so bagyo baga, so typhoon signal sa Bicol, dahil naman, kaya lang may gale warning pa kita mananggal. Mas maray nang pa siguro tabi Padre, di ba? Opo. Oo, iyo tabi. Ang sunod gila, naman pwedeng balgaw tayo. Oo. Mapriso kita kayan. Iyo po. Okay. Okay man po. Marayon nga yan panahon. Naku lagi riba. Mamawag-mawag nga yan. Iling atod posisyon. Sabi yun, ihatod mo sa mga deboto sa ibang barangay na nagsabay. Kasuhan sa sabat. Ihatod mo naman nga yan. O kami sa may tulay kan sa Boulevard. Ihatod mo sa mga taga Puro, Alamba, Sitio Ginapan, Sitio San Isidro. Ihatod mo. Iyo. So gabos tabi nasakop Padre kan Mission Church ano? Ang kadaklan niya diyan gabos. Apo. Oh. So pagbalik may sa Victory naman. Tayo sa mga San Roque, Pigdalisabang nagsarabay, ihatod mi naman sinda. Yes, opo. Then balik na kami sa Santo Cristo. Yes, opo. Imbitasyon tabi Padre sa satuyang kapistahan sa aga para lalo na sa satuyang piyesta mas go ahead tabi. Mga imbitasyon ko po sa mga devotos ni Senyor Santo Cristo sa aga po, kapistahan. Ang misa po alas 9 ng aga. Opo. So makisumaro po kamo sa misa, magakanbiya sin bendisyon sa satuyang patron Senyor Santo Cristo. Opo. Salamat Padre. Salamaton. Thank you, Sir Andrew. Opo. All right. Ange. Ito rin VP si Father Jonathan Calleja, Mission Priest kaining Santo Cristo Mission Church sa nagpapanagos na on foot. Mas maray na yan. Mananggad. Tama ito si Padre Boda, si Cap Glenn, EBP Glenn. Oo. Na magsunod kita tangani na dahil ki problema. Although sa kon nga ni baga sarap pura po sabi ni nung Kuya Nong kang Nong Smith Chef ka sa bago. Oo. Maski sa mga parasira na di sila na magbiyahe. Iyo baga. Medyo makusog-kusog mananggad ang dagat. Oo. Na. Gusto ko nga ni pag abot mi duman sa may bidigay baga sa mga may fish port VP. Sinabat na kami kan na Coast Guard and Navy na dahil naman lawas talaga ini pero adakol man giraray ang mga persona mga devotos na nagsabay ngunyan digdi sa on foot atod procession kan Santo Cristo Mission Church. Gari halawig man lalakawunaan. Garo nga na ako nag-walking Teka, so hapon, kung ang sabat dyan lang ginibo sa Quezon Avenue, nagralakaw pa dap-dap, medyo ang distansya harani. Pero kung halik ka dyan sa tulay, sa Huangan, mahatod ka sa Puro, bariso kataraning ng mga barangay, medyo kanyan, alawig yan. O may kanya-kanya na sinang direksyon pag nagsiriblangan dyan sa lugar na iyan, pasiring sendang respetibong mga chapels, di ba? Posible, VP. Okay. So, yan, VP, presenteng sitwasyon digdig, baka siguro 8:39 matapos ining atod procession ta. And ito na nga, ibabalik man ining imahe ni Virgen Maria and ni Santo Cristo sa mismong simbahan kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Okay. Ibahan digdig si Kaplan, si Father Jonathan, si Buhay Sumobil, Ange Galero, Salamat sa mga sa report. Di cancel po sa satuyang maritime procession. Yan po ang saro ng haloy ng tradisyon na pinagigibo dyan po mga tugang sa Legazpi Boulevard. I mean sa Sawangan Park.
minasakay iyan pasiring dyan sa mga barangay, coastal barangays, nasakop tabi kan Santo Cristo Mission Church, o tabi sa iba pang coastal barangay. Yan lang dahilan sa may warning mananggan, mas maray na ito na i-cancel na muna and maglakaw para sa pagatod kan mga imahen kan iba-ibang mga santo sa mga barangay. Salamat, Bareta alas 7 po. Susunod na mga tugang sa DCGB. Thank you, goodbye, mabuhay. The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanks